Itulah namanya hidup. Kehidupan itu saling nyempurnakan. Waduh, uji wong Arab itu ngomong dalam syair Arab, jika seorang laki-laki akan menikah untuk mendapatkan seorang istri yang sempurna, walaupun dia akan temuinya kiamat berapa kali, tidak akan ketemu wanita yang diinginkannya. Naknya yang cantik, yang pintar, yang bagus, sempurna, dengar kata kiamat 7 kali tak bakal bertemu. Kita ni pacar kau orang lah jadi, yang kurang ditutupi, yang lebih nunjuk tahu. Enak bini ngado ni gegodo, laki ngoreng ngako. Ngako tak? Ngako. Anak nangis, bini lagi cucian, nak jemuran, budak ni nak ngungsen, nak netek. Ya sudah, laki jemuran dah jadi soal. Jadi soal lah laki jemuran. Tidak kan selesai, namanya saling nyempur. Ustaz tak lemak Ustaz, makin nak nyemuk hutang celana kita laki. Lah kau maki cuci jemur bocor kan. Kadang-kadang berpikir itu nak segalanya, nak ke dia kalau kelenjer lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a huda wa ba'd. Faqad qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin, la yastawi ashabun nari wa ashabul jannah, ashabul jannati humul faizun. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, inna akhwafa ma akhafu ala ummati amalu qaumi Lut. Sadaqallahu Rasulullah. Segala puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam kita haturkan kehadiran junjungan agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga dan para sahabat beliau sekalian. Semoga kita sekalian akan mendapatkan syafaat beliau kelak di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Wa qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid darin, yaqul faslun mujibatul ghusli sittatun. Ilajul hasyafati fil farji wa khurujul maniyyi wal haid wan nifas wal wiladatu wal maut. Pelajaran sehari ini Bapak Ibu tidak disampaikan ini pelajaran, nak disampaikan ngajari buaya berenang. Pecahnya kita ni sudah tua galau, tapi kadang-kadang kita juga masih tak tahu, sehingga kita menganggap hal ini hal remeh. Padahal hal ini hal yang sangat penting, menyangkut hidup dan kehidupan kita, terutama di negeri akhirat, dan menyangkut dengan amal ibadah kita. Menawas-awasan duduk di luar ini lah masuk umur galau. Cuman mungkin yang didapatkan dari pelajaran ini, sampaikan kepada anak cucu, sampaikan kepada anak mantu. Kalaupun yang disampaikan ini samakan dengan pelajaran, dan insya Allah kalau mereka hidup pada masa, pada zaman hidup dalam keluarga yang islami, keluarga yang memperhatikan agama, insya Allah tahu. Tapi yang dikhawatirkan ini hidup dalam satu keluarga yang backgroundnya, latar belakang kehidupan yang tidak ada faham di agama. Jadi kadang-kadang dianggap suatu hal yang biasa-biasa be. Padahal ini barang yang harus diperhatikan dalam perjalanan sah dan tidaknya amal seorang ibadah
kepada Allah Subhanahu wa taala. Mujibatul ghusl sittatun. Ini masalah bab mandi wajib. Mandi ini ada dua, mandi ada tiga. Ya, jadi mandi ini ada tiga: mandi wajib, mandi sunat, mandi mubah. Mandi sunat itulah mandi yang ada sangkut menyangkut dengan satu ibadah. Macam misalnya nak maki ihram, kalau kita pergi haji atau umrah, nak ngenakan ihram itu sunat mandi. Jadi nak bersabun lah, nak bersampu lah, nak bersikat gigi, nak pakai Rexona, nak pakai minyak kelonyo, nak pakai minyak keluran, basing lah apa nak dikenakan. Jangan sampai kaget ketika dia pakai ihram dalam posisi yang tidak lemak, merasa badan bau nak pakai pewangi badan misal, atau dionyo panas bau nak mandi sehingga dionyo harus pakai sabun. Jadi sebelumnya disunahkan mandi ladokin. Jadi nak pakai ihram itu sunat, disunahkan untuk mandi. Nawaitul ghusla lil ihram lillahi ta'ala. Sahaja kau mandi untuk pakai ihram kerana Allah. Bahasa Arabnya, bahasa kita saja kau mandi nak pakai ihram, sudah. Tahu? Nawaitul ghusla lil ihrami rak'ataini ma'muman lillahi ta'ala. Juga kamar mandi kau sembahyang 2 rakaat. Nawaitul ghusla lil ihrami lillahi ta'ala. Saja kau mandi untuk ihram. Apa nak rakaat ini tu? Sudah tu kita nak pergi ngelontar. Ini banyak wong haji pergi ngelontar tidak mandi, sunat mandi tu. Pergi ngelontar sunat mandi. Hari Jumaat nak solat Jumaat sunat mandi. Oh Ustaz, laki kena bergawi, mana kotak nak mandi? Mandi pagi tu. Mandi nak bergawi tu niatlah mandi Jumaat. Jadi hari Jumaat tinggal pergi baik. Jadi pagi Jumaat mandi tu niat kalau mandi Jumaat. Ya, setelah mandi wajib. Misalnya ada junub semalam mandilah wajib, sudah yakin kata niat pula mandi Jumaat. Yang paling bagus mandi solat Jumat itu waktunya yang dekat nak ngancap ke solat. Jadi badan tu seger. Bau badan tu juga tidak ada mengeluarkan bau yang tak lemak. Hari panas, AC katik kipas angin mati, sesek nafas. Ya, rami masjid tu rami. Tak, maka tu Islam tu bagus. Nak pergi sunat pakai minyak wangi, mandi dokin. Ya, nak. Ibu tidak solat Jumat, tidak wajib. Tapi kalau ada hari Jumat, wong tino melok solat Jumat, boleh pilih. Orang yang tidak diwajibkan solat Jumat itu, jikalau dia ngelaku ke Jumat, dia pilih. Dia nak ngelaku ke Jumat atau nak ngelaku ke Zuhur, boleh kalau. Kalau dia telah melakukan salah satu dari itu, maka lepaslah kewajiban solat dia. Misal contoh kita di Madinah, kita solat melok solat Jumat, tidak usah Zuhur lagi, tak apa-apa. Dengan catatan ngerti tak hukumnya, terti tak caranya tu, tahu tak berapa rukun khutbah, cara solatnya mana, tak tahu. Nah, berarti tak desah barang ni tak tahu. Muat kuih tak tahu adonan, jadi apa? Telok 3 banyung sembel. Buat bercewok, encer biar koyo unta. Nah, jadi ada takaran. Berani muat kuih itu ada takaran. Sekarang berani melok solat Jumat. Oh, ini hukumnya. Tek. Kalau tidak ada sudah.
Karena orang betina tidak sekuat hukum wajibnya, tidak sekuat orang lanang. Tapi zaman Kiai Bakar dulu, zaman Kiai Daud, di Masjid Merogan itu banyak betina melok solat. Zaman Kiai Daud, ana boleh khabar, ana tidak nemoni di Merogan banyak betina melok solat Jumat. Setelah zaman itu hilang, kata seandainya misal umpamo mak ini hari dikongkon gamilah kamu dari kami. Gamilah betino zikir yang milan jam 7 lah kami Masjid Agung. Yang mimpin zikir itu masih ngopi. Yang nak mimpin zikir itu masih ngopi di rumah. Kamu lah beruntung kalau pergi sana. Bangsa hukum salat Jumat tu jatuh wajib di betino. Umap. Pacak lanang buat pindang di rumah. Nah, maka tu hukumnya tu tidak wajib di betino, di lanang. Seandainya terlaku di betino sah. Cuman tadi tidak hukumnya. Kalau tidak ngerti, nak ke pelaju naik mobil kereta pati, nak nyala ke sopir. Yang salah kan kita nak kereta pati, ngapa naik mobil pelaju? Kalau kita tidak ngerti, ngapa nak melok? Nak solat Jumat. Walaupun betina itu tidak diwajibkan solat Jumat, berperanlah sebagai seorang istri, paling tidak WA. Sayang, hari ini Jumat, mandi dulu. Jangan lupa sunat mandi hari ini. Ini kan zaman sayang. Yang tersai-sai, sai luar tolong pak nom pitu. Omring. Itu namanya bahasa RRC, Republik Rakyat China. Nah, saya di mana? Sudah mandi saya? Ala kemanis. Muta. Saya. Takutlah, payulah pengen bersai lajulah. Hendak dia bini-bini dia, laki-laki dia. Ingatkan, Yai, ini batilah punya cucung. Yai, jangan lupa solat hari Jumat, pakai baju putih, mandi doket, minyak wangi. Paling tidak bini itu ngingetkan tugas. Itulah namanya hidup. Kehidupan itu saling nyempurnakan. Waduh, uji wong Arab itu ngomong dalam syair Arab, jika seorang laki-laki akan menikah untuk mendapatkan seorang istri yang sempurna, walaupun dia akan temuinya kiamat berapa kali, tidak akan ketemu wanita yang diinginkannya. Naknya yang cantik, yang pintar, yang bagus, sempurna. Dengar kata kiamat 7 kali tak bakal bertemu. Kita ni pacak akau orang lah jadi. Yang kurang ditutupi, yang lebih nunjuk tahu. Enak bini ngado ni gegodo, laki ngoreng ngako. Ngako tak? Ngako. Anak nangis, bini lagi cucian, nak jemuran, budak ni nak ngungsen, nak netek. Ya sudah, laki jemuran dah jadi soal. Jadi soal lah laki jemuran. Tidak kan selesai, namanya saling nyempur. Ustaz tak lemak Ustaz, makin nak nyemur kutang celana kita laki. Lah kau maki cuci jemur bocor kan. Kadang-kadang berpikir itu nak segalanya, nak ke dia kalau kelenjer lah. Tidak main itu. Jadi pokoknya pacak kalau nak dia jual. Jadi sampai kapan apa bini tadi balik solat Jumat tadi tugasnya nginget ke laki. Apalagi sunat mandi hari raya. Pagi hari raya sunat mandi. Saja ku mandi untuk solat hari raya. Sebut ke biasa hari raya Idul Fitri, pagi hari raya Idul Adha. Biar dia tersingkat, saja ku mandi untuk solat Id. Sudah solat hari raya. Sunat hukum itu namanya mandi sunat. Habis mandi kau mati. Bilal tukang mandi kau meninggal, habis dia mandi ke tu, dia sunat mandi. Nawaitul ghusla ghasaltul mayyit. Saja kau mandi, setelah mandi kau meninggal. Jangan sampai dia dimandikan. Siapa nak mandikan? Ya mandi deh. Ya. Nah, jadi
Kalau kita wong lanang ni mikul wong mati mikul. Dalam hadis kalau kita mikul wong meninggal baliknya sunat ngambil wudu. Kalau kita mandi wong meninggal sunatnya mandi pula. Itu. Jadi itu yang termasuk bagian di antara yang sunnah. Masih ada lagi yang sunnah, ya. Nah, kedua mandi yang hukumnya tadi hukum sunnah, artinya kita ngawikannya boleh pahala. Ada yang mandi mubah. Mandi mubah itulah mandi kita sehari-hari ni. Arti mandi mubah tu digawe ke jadi, tak digawe ke tak apa-apa. Tak jadi soal. Nak mandi sudah urusan kamu. Nak apa? Badan-badan kita takutlah mampu bau. Wong ngatai kita tidak ngatai kok. Jadi hukum mandi biasa ini hukumnya mubah. Boleh baik nak mandi-mandi tak ada apa-apa. Cuman kalau mandi Jumat tadi tu agak serem dikit kalimatnya. Macam mandi wajib. Jadi macam mandi wajib itu, bahasa macam mandi wajib itu bukannya jadi hukumnya wajib niat tak ada. Jadi rapinya, ratonya mandi untuk solat Jumat itu diusahakan serapi serato mandi wajib. Banyungnya, Islam ni tak ada nyingok sabun. Islam tidak nyingok sampo. Rato campak banyungnya itu sama dengan rapinya dengan mandi wajib untuk mandi Jumat tadi. Cuman di masyarakat ini baik. Kapan mandi? Habis bercampur atau habis junub atau habis jonyo head nipas wilayah makmen. Mandinya tu segala macam dicacap ikan lo. Bersampo, berhini. Ngap? Mandi berkeramas bahasanya tu dah. Islam tu tidak ada jingok sabun dengan sampo ibu. Yang dijingok kesempurnaan nyampaknya banyung ke badan itu baik. Ya, nah jadi sudah tu jangan pula ketahuan gino. Namanya kita ni punya anak bujang gadis. Jangan kejingokan gino rasan tu. Giliran habis campur rambut lecep ni kan basah. Kadang besok idak bingung budak ngapola mak ni kadang basah, kadang idak bingung. Iyo. Ya, nah jadi sama ke bela. Junub basah ada junub basah, ngebasah kalau dah. Jangan ada bingsal mantu tu. Dak lemak kayak mantu ngoceh ya wah mak kau goyuh pula kita bergoyuh tadi. Barang ada nama. Mandi sunat yang tadi, mandi mubah. Sekarang masuk pelajaran mujibatul ghusl. Ada mandi itu wajib. Mandi itu ada dua. Ada mandi wajib, ada wajib mandi. Ada mandi wajib, ada wajib mandi. Mujibatul ghusl, penyebab mandi wajib itu, jadi kalau terjadi salah satu dari yang akan disebut ini, berarti dionyo harus melakukan mandi wajib. Kalau dia tidak lakukan mandi wajib, berarti dionyo ada junub selama-lamanya. Ada juga yang dionyo mandi tapi tetap junub, itulah wong sodomi. Wong yang sodomi itu wong yang lanang sama lanang, betina sama betina itu nah. Mahap ngomong ngeluarkan sperma. Mahap ngomong ada rasa yang keluar nikmat. Dari perlakuan itu ada yang keluar rasa nikmat, cairan yang keluar dia rasa nikmat, itu namanya sperma. Akhirnya dia junub. Punya hadas. Nak jawab hati kamu tu. Hadas. Pikiran kamu tadi hati. Hadas. Iya, junub, hadas. Nah, wong yang sodomi, wong yang ngelakukan lanang sama lanang, ngeluarkan spermanya, air maninya, betina sama betina, main perian. Biar lama itulah, jadi jelas nah, sudah. Lah gegem bu, gegem. Ya Allah bu, pegel nian. Bukan ngapo bu.
Di Palembang ini sudah ratusan apa? Apalah perasaan. Itu di WhatsApp masuk. Mati di kebun, lagi bermain dengan bencong. Umur 58 tahun yang mati tu, wah itu. Apalah perasaan wah itu. Iyo kalau memang maham ngomong katik bini atau bini lah nandak lagi dajak campur berbini. Halal. Halal tak? Halal dan Allah ridha. Magang yang diharamkan dihalalkan, yang dihalalkan diharamkan. Wal iyadu billah. Astaghfirullahaladzim. Kemanalah nak diomongkan ini? Wong yang ngeluarkan sperma lanang dengan lanang. Apa ji Nabi? Man wajadtumuhu ya'malu amala qaumi lutin faqtulul fa'il wal maf'ul bih. Rawahu Ibnu Majah. Jikalau kamu, barang siapa kamu mendapatkan orang yang melakukan amal seperti kaum Nabi Allah Lut, umat Nabi Lut, faqtulu, bunuh mereka. Al-fa'il wal maf'ul, baik yang mensodomi atau yang disodomi, bunuhlah dua-dua. Hadis ini rawahu Ibnu Majah. Inni akhwafu ma akhafu ala ummati qaumi Lut. Sesungguhnya yang paling kutakuti dari yang kutakuti, kata Nabi, umatku terjerumus dalam perbuatan kaum Nabi Allah Lut. Kita ni khawatir, kita ni punya anak bujang, punya anak gadis, punya pocong, nyoponaan, wal iyadu billah. Nah, ini salah satu penyebab turunnya azab. Lah dia omongkan Jumat yang sudah. Ini gawe budak-budak tak benar. Ha, budak darah ni naik 3 kilan pucuk pala ni. Lah kalau macam ini mak mana ya? Kita yang benar ni jadi kayak kau galau cek. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladzina zalamu minkum khassah. Hati-hati, kata Allah, dengan azab yang Allah turunkan gara-gara wong maksiat. Bukan cuma wong itu baik, tapi yang ada di sekitarnya kena galau. Ngoreng wiwak balu si kau rumah, mampus meringut sekampung anget. Ya Allah, iwak siapa nak? Nginjuk ida. Jam 9 lah lapar, dah makan bela. Apa? Alah kalau iwak balu ini. Ya Allah, iwak balu mana ni? Padahal balu bulu ayam. Nama itulah kira-kira maksiat. Si sodomi ni tadi, apa azabnya, dosanya? Kalau dia tidak taubat sampai hari kiamat ngawak junub. Ana pernah baca satu riwayat, wong yang sekali ngeluarkan sperma dengan cara macam itu, lanang dengan lanang, tino sama tino, 7 ikut kumpulkan laut terbesar di dunia, tak terangkat junubnya. Mandi wajibnya tidak terangkat 7 laut. Laut ini sungai. Yang kita punya sungai tai, sungai kangkang. Itu ni baik gai tambang mana cek? Laut. Gai tambang. Mana ada kita ni laut mana? Ya sungai, kan laut. Man kita ni mulut mana cek? Balik laut dulu. Laut mana? Lampung sana apa? 7 laut besar. Tidak terangkat. Nah, bukan sungai. Inilah das bena, dianggapnya biasa baik. Pakai nangis pula. Minta dihargai, minta diapakan. Kami ada bagian. Allah, oh anak mutar nana. Pakai ada kiriman video pula no. Nyambut ceweknya apa cowoknya dia di bandara ada yang video itu. Pakai kembang tu. Cara pendek, buntel gemuk. Ada video je. Nginjak cincin, ngenak ke cincin. Allahu akbar kabira. Bercium mah. La haula wala quwata illa. Apalah perasaan budak.
Parak rai ku cenela ngana kepalanya. Ai. Ngelodok ni hati ni. Bukan ngapo, bukan ngelodok macam mana, Bu. Ada juga yang WA, WA, SMS tu ada. Pak Ustaz, aku nak nanya Ustaz mak mana pasal cara menyembuhkan kalau kita ni senang sama-sama jenis. Jika yo cari kesibukan. Ya Ustaz, waktu sibuk, waktu tak sibuk tu ingat pula. Nah, mak bener pula, masuk akal. Barang tu dia hamba-hamba. Jadi dia. Maka tu nak hati-hatinya, ya Allah. Itu ibu, lesbi sama homo ini nular ibu. Penyakit nular. Yang kena ini bukan cuman budak. Tua bangko mampu dapur kan lagi ada kena. Tahu mak mana berasaan. Minta kata kelanang. Tiap bulan. Datang bulan. Mana mimisan terus ni. Dikatakan dia betina. Tak kalau datang bulan. Berselaya pula. Ada di YouTube itu. Pernikahan sama jenis berselaya. Sehari malam tu ada orang nanya, Ustaz, siapa ketipnya? Nantak kau je. Masuk akal juga orang tu nanya ketipnya siapa. Jika orang kali orang dia juga ketip. Enak. Ketip lah banci pula. Hadirin hadirat, kita akan menikahkan Rizka dan Rizki. Astaghfirullahaladzim. Ya Allah, selamatlah anak cucu kami. Selamatlah dari segala macam bu. Kalau ada di kampung usir-usir lah pak-pak rumah. Aku makanya tu lah Ustaz, anakku nak berjilbab tak kenjuk tu. Aku dah kenjuk dan Ustaz, anakku jilbab biarlah, kiai nak marah-marah lah. Rupa anak. Iyo, kapan tiap bulan jilbab hilang sikok. Hilang sikok. Apa nyingok dia, ngenak ke ni. Mak lah itu cek punya jilbab anak maki awak jauh kesian ke Nabi, janganlah maki model itu. Astaghfirullahalazim, ya Tuhan Kobi. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Balik penyebab mandi wajib tadi. Jadi junub yang dibuat tadi terangkatlah adanya dengan mandi wajib. Penyebab mandi wajib itu tidak setiap saat. Ada penyebab. Kalau terjadi salah satu dari 6 sebab ini, maka dia harus melakukan mandi wajib. Pertama, ilajul hasyafati fil farji. Kedua, khurujul maniyyi. Ketiga, al-haidu. Keempat, wan nifas. Kelima, wal wiladatu. Keenam, al-maut. Penyebab mandi wajib yang pertama, ilajul hasyafati fil farji. Bukan tujuan nak kurang ajar, bukan tujuan nak main-main, bukan tujuan nak ngapok, ini pelajaran. Ilajul hasyafati fil farj ini masuknya kemaluan laki-laki ke dalam kemaluan wanita. Walaupun tidak keluar sperma. Bahasa ngetopnya biar jelas. Orung. Budak tangi. Biar jelas. Bukan nak kurang ajar. Biar orung. Nak balik orung. Cuman ukuran dia harus mandi wajib. Ini hukum, bukan main-main. Memang aku ni tukang penesan. Cuman orang ngajar pakai ni mulutnya mesti lobok. Kali tak jelas, tidak terti-terti ni. Nengarnya lagi bau sore ni lah. Misal tidak jadi, tapi batasan sunat tanah banyak hilang.
Jadi mahab kalau cuman baru terparak baik idak jadi, idak mandi wajib. Tapi kalau batas itu doanya sudah hilang, idak jadi, tidak keluar sperma, tetap harus mandi wajib. Nah, itu baru dengar. Yang berdoa panjang tu baru dengar. Oh, cuman ada orang nutup jilbab. Oh. Nah, dah apa jika tadi baru tahu sore ni, njuk tahu anak cucu. Ini yang tua kan lo belajar. Pucuk 50 kan banyak belajar. Kita ni punya anak, punya mantu, punya cucu. Dan mungkin mereka tidak duduk belajar macam ni, tak berludu. Mereka betul lah punya nyai, punya wakcik yang galak belajar. Dia sambil duduk berek tahu tadi Ustaz Taufik ngajar mak ini, mak ini. Oh, mak itu iya. Jadi mesti tetap mandi wajib. Tuh, ingat ke? Nah. Malen ni jangan. Iya, jauh ingat antu cak. Gawi dayat lah ini. Mana tadi? Lupa hilang. Nah ini kan. Itu. Wa khurujul maniyyi, yang keluar sperma. Baik dia dengan berhubungan atau bukan. Mimpi atau macam mana pokoknya dia keluar. Nah, cuman kita ni nak tahu yang mana yang namanya yang wajib harus, kalau itu keluar harus mandi, dengan dia yang tidak mandi. Mandi ni 3 beradik pemisahan. Mazi sama wadi. Anak ni lanang, tapi kalau ke bab arah ke sebelah sana, cuman kaget ibu diterangkan ni, kalau terjadi di anak lanang atau abahnya, juk tahu hukumnya. Kalau di kami lanang ni 3, kalau dia badannya capek nian, capek misal ngunjal barang, mikul, nah dia ni kencing. Waktu dia kencing, kami lanang ni galak leket di ujung terakhir itu leket, nah galak keluar cairan putih. Itu namanya wadi. Itu najis ibu. Tidak mandi wajib dia. Wani. Ucak je emang. Kopi ni pasar. Wadi. Macam lelik pasar tu nah, sopir tukang beca galak keluar dia. Kencing terakhir leket. Galak ada cairan bening, itu wadi. Kedua, mazi. Mazi itu syahwat, seksnya tinggi tapi tidak ada tempat pelampiasan. Sama betunya. Jadi waktu dia kencing terakhir, leket keluar cairan. Itu namanya mazi. Ini mahab ngomong kalau di wong lanang, kalau dia nak berhubungan sebelum keluar sperma, yang ini duluan keluar. Nah, maka itu nak hati-hati. Mazi, wadi ini hukumnya najis. Sperma itu tidak najis ibu, bapak, tidak najis. Jadi kalau dia kena sewet, sperma kena sewet. Sewet ini digawat sembahyang sah, tidak najis. Cuman khawatir sebelum sperma ini keluar, mazi noken. Nah, mazi tadi yang najis kenyo. Ini nerangkan hukumnya, ya. Saudara asas lah tua nerangkan ini. Cari yang lain baik. Ibu pecahnya baik tua. Baru sore ni dengar. Aku ni lah nak 70. Baru inilah dengar. Kaget tu lah ke di rumah anak cucu. Sampai ke jadi ustazah juga. Misal makin mik ibu di rumah. Anak cucuku sekalian yang terhormat. Ya pengen jadi ustazah. Pakailah cak 3 lapis jilbab tu sini nah.
saudara-saudara, tak apa-apa. Ustazah tingkat RT, tak apa-apa. Nah, yang ketiga namanya mani. Ibu njuk tahu dengan anak bujang, nah, khusus anak bujang, ini sperma dia keluarnya tidak masing-masing. Dia akan keluar apabila terjadinya ada satu hasrat yang tertinggi. Dia akan keluar, dan keluarnya tidak seperti yang mazi sama wadi tadi. Jadi dia keluar kalau bentuknya tidak bening, agak butek, ada bau, macam dia macam gendum, ditarik dia manjang, itu sperma, dan keluarnya harus ada rasa nikmat. Keluar cairan itu baik laki-laki maupun perempuan, kalau dia keluar dalam ada rasa nikmat, itu adalah mani namanya. Apabila ini keluar, harus mandi wajib. Selesai. Ketiga, sesuai yang panjang, nerangkan itu baik. Nah, ya, hati-hati. Ini pernah di Jakarta, ibu, pernah di Jakarta, maaf ngomong, mana nyebutnya? Jadi sperma ini dijual. Jadi bukan bayi tabung. Jadi ada wong ganteng lah. Wong ganteng, dia kepengen punya anak ganteng, pintar, nak berhubungan dengan dia. Jual beli di luar negeri sana. Astagfirullahalazim, pakai pacak model itu pula. Ada nih anak-anak pernah baca di apa artikel itu, sekian banyak wanita yang sudah berhubungan dengan dia. Bukan lagi ratusan, lagi pucuk ratusan. Nah, apa maksiatnya tadi. Nah, balik kepada si sperma ini tadi, termasuklah yang haram itu kalau dianya bayi tabung makai sperma wong. Jadi dianya ni kan payah nak membuahi indung telur. Lantas misal dia ngambil sperma wong, itu tetap hukumnya sama dengan zina. Tapi kalau dianya sperma suaminya bagus, tapi prosesnya payah, nah, nyumput di sperma lakinya membuahi indung telur istrinya, tak apa-apa. Kan dikacaukan, sudah dikacau berapa proses segala macam, tak perlu terhenti, baru dimasukkan ke rahim istrinya. Kalau makai sperma laki itu tak ada haram hukumnya. Ya, mahal juga bu biayanya, kan murah. Miliar kan tak? Ya, miliar kan ya? Ratusan juta. Jadi kamu baca beranaklah terus. Hah? Oh, jadi apa? Kalau dianya sebegitu mahalnya, anak tadi itu mahal, biayanya mahal, ngapola lantas lah lahir nak jadi rusak itu lah. Kapan ngomong itu sudah menjadi takdir ketentuan. Astagfirullahaladzim. Ya sudah, gak naik lagi darah. Darah aku ni bu di pucuk 170 terus ya. Anak ni kalau 150 tidak acak ngajar, mesti nganteng. Cuman kalau lah tambah pikiran kerok, naik dia 18, 19. Anak pernah 250 bu. Cak idak be per 100. Ya doa orang banyak. Doa orang banyak ni kabul. Minta sehat, panjang umur. Itulah kalau diajak-ajak penesan ni biar lepo pikiran. Kalau nurutkan pegel bu, ceramah ni pegel bu. Pegel-pegel nian, tambah lagi nyampaikan hukum dan tak dengar-dengar tu nah, pegel-pegel hati. Tambah lagi nih, ibu ni lah belajar dengan aku ni. Biarpun duduk main ibu keciran aku dengarai kamu. Ciran ini kalau ketemu nyanyilah ibu pojok panggung ciran aku. Pegel lah itu hatiku. Ya Allah, aku ni apalah dianggap ngajar tu. Nah, ya, dijingok misal, apalah pokoknya gawe dak kawan aku. Mulai dia tu pegel itu. Nah, jadi walhasil dilepo-lepo kan hati ni. Kalau turunan darah tinggi, ayah meninggal 250 darah. Ibu wong tuaku.
Ibu juga macam itu. Memanglah turunannya. Anak kena darah tinggi 250, ketahuannya pergi haji 2008. Waktu 2008 di Madinah ada, bareng ayah bangkat benar. Ada di Madinah tu kan cek gratis. Pergi dewek ke masjid, ke rumah sakit Madinah. Hampir ke sana. Bingung dokter, terarap tu bingung. Kolo kele kerja ubat. Masih ngiling. Ada budak apanya nama? Kaos apa? Yo, agak. Ustaz Topik yo. Uji budak betina. Ustaz Topik, no. Iyo. Siapa? Aku ni budak Pagalam. No, kabar ni ada di sini. Ngapa? Aku ni Ustaz dulu tinggal Palembang. Galak dengan Ustaz ceramah di radio. Alah kejauh nak bertemu di Madinah sini. Kau ngapo? Ada Ustaz, aku ni bidan apa? Perawat. Ada di sini ada ruangan kerja, aku daftar diterima masuk. Jika ngapo doktor tu bingung sama Ustaz. Ngapo? Darah Ustaz tu 250. Lanjutnya 3 kau ubat masih belum turun, dia tu bingung. Dia sudah juga nak diapa? Iya, dia tu bingung mak mana. Akhirnya bu, yang keempat dinjoknya ubat kecil ni kan. Begitu berdegup dimakan, terlemah badan. Berdegup langsung turun. 130-an. Nah, tak katin tahu jemaah. Oh, jangan katin tahu. Pergi dewean, mau pergi dewean. Ada sikap jemaah tu rewang. Kan kayak Zawawi, Ustaz Majid waktu tu berangkat bareng. Sikap tu ngomong, satu pik darahnya sian. Ngapulah Ustaz dah ngomong. Tidak, dia ngomong tambah jadi tidak dinjok orang pergi. Jadi memanglah sudah penanian sejak saat itulah darah ni naik terus. Maka tu kalau ceramah dia ajak menesan lepo dia agak lembut otak ni. Agak kena juga orang. Kalau tegang macam tadi ingat mulai naik lagi dah sebanding. Cuma anak ni pemaaf, orangnya pemaaf. You nak marah-marah katik gunung juga. Sudah selesai mani tadi. Habis ceritanya. Ingat tak tadi tu? Misal terjadi kayak malam itu cara. Wal haidu. Yang ketiga head. Lah paham kalau kapan ni. Cuman masih galak salah hitung-hitungan kamu tu. Hitung-hitungannya masih galak salah. Gak bingung, yang galak muntut yang galak ini. Itu yang galak ngitung jadi bingung. Head betina tu paling lama 15 hari. Paling lama. Biasanya 7 hari 7 malam. Biasanya paling cepat sehari semalam. Jadi head itu harus 24 jam. Kalau dia keluar darah tak sampai 24 jam, itu namanya darah penyakit, tak perlu mandi wajib, cewek harus 24 jam. Beda dengan nipas. Kalau nipas itu dianya denget walaupun sejam 2 jam sudah tu tak keluar darah nipas, itu tetap nipas karena ada budaknya beranak tu. Kalau head itu tidak cukup 24 jam, bukan head, namanya istihadah. Namanya darah penyakit. Warnanya tu ada 7. Dari mulai yang paling tua, warna sedang, terus sampai agak hijau, sampai agak kuning. Ada 7 warna. Ustaz ni main apa cek tahu ni. Ada di kitab disebut. Sangkan pacak dia omongkan di kitab disebut warnanya, penyakitnya, sebabnya ada galau itu. Luas ibu, ilmu agama ni luas. Head bulanan ini pasti ini betina pasti takdirnya ada. Kalau betina tidak head, itulah ada istilah Palembang tu apa cek? Kering bangking tu lah itu dah. Artinya ada nian memang
adonian. Nah, dan ini disebut wayas alunaka anil mahid qul huwa adza fa'tazilun nisaa fil mahid. Kalau ada orang nanya kepadamu ya Muhammad tentang soal haid, jawab haid itu adalah darah penyakit. Jauhi wanita yang sedang haid. Melakukan hubungan suami istri ketika wanita sedang haid hukumnya haram. Tapi pernah ada orang nanya dengan anak, aku lebih nikmat Ustaz, lebih lemak ketika istri sedang la uzur. Haram. Itu cuman hawa nafsu yang diikuti. Sebenarnya harus dilawan nih. Haid. Tiap bulan mesti ada. Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu taala anha, zaujatun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidatuna Aisyah ditanya oleh sahabat tentang haid. Jawab Siti Aisyah, Rasul nyatakan, al-haidu kafaratuz dzunub. Haid itu adalah penghapus dosa. Tidak usah ditahan-tahan ibu, bahaya. Karena itu tuh penyakit. Darahnya tuh kali tidak metu, darahnya bertumpuk. Maka itu bahaya. Melok-melok KB yang 3 bulan tidak men, 3 bulan tidak men, itu darah bertumpuk. Ibu pacak bayang ke mahab, darah haid ketika keluar tuh kiranya sebanyak, taruhlah secangkir misalan. Kalau tidak ada metu 3 bulan 3 cangkir, merengkelah dia jiwa sana. Maka tu terakhir di Palembang ada orang kena sakit sampai ke mana-mana dia berubat tak baik-baik. Mahab ngomong ketika dia kencing keluar macam irisan hati bu. Bel tekapal ni anu dia ustaz dia. Macam irisan hati darah beku itu. Banyak ustaz, bukan dikit. Itulah yang dianglonya. Ratusan juta duit habis ngobat ke dokter masih tak mempan. Ya barang disimpan nak metu. Ustaz, mandat melok kabi beranak terus. Jadi ngapa je? Ya Allah. Kuasa Tuhan buong zaman bingen berhenti dewek beranak. Dan melok-melok kabi batasan 4 habis. Kuasa Tuhan tadi. Habis ni pas bininya mahal ngomong campur pula si laki tadi. Dah hamil, pas umur budak 2 tahun baru boleh adik lagi. Allah tu maha kuasanya. Janganlah kita tu nak mentasi kekuasaan Allah. Tambah kita takut, tambah jadi. Ini noh disantun-santun beranak siang malam pagi sore. Oh singgonya kamar dia si bagus-bagus ya. Bini tadi diwangi-wangi ke dia. Masih tak boleh. Yang dibawa nangko ngaca-ngaca boleh. Gawe Tuhan galau tadi. Ngaca-ngaca bawa batang nangko boleh. Cara barang ngaca masih leka. Inilah berubat ke Singapura, berubat sana. Segala ubat dah dimakan, yang cuman belum makan 3 biji salah. Biji donong, biji tu kan. Lain nak keteguk kalau Ustaz, masih belum leket dah sudah. Bismillah, selesai. Tapi tidak semuanya harus kecil hati tidak punya anak. Nabi kurang apa doanya? Doa Nabi tidak makbul. Doa Siti Aisyah makbul. Tapi dari Siti Aisyah Rasulullah tidak dapat anak. Nabi cuma dapat anak dari 2 istri. Sayyidatuna Khadijah binti Khuwailid dapat anak 6. Sama Mariatul Al-Qibtiyah dapat anak sikok. Janda Mariatul Qibtiyah dapat anak sikok. Yang dari Siti Khadijah dapat 6. Siti Aisyah itu gadis cantik, muda, tapi tidak dapat dari dia. Rasulullah kurang apa doanya kalau Allah tidak menghendaki. Jadi tak perlu nak kecil hati. Tapi Ustaz, ya ibu sedih tak punya anak ni. Giliran jengok uangnya disambut oleh anaknya, ngendong anak senang, tapi giliran merengkelnya lemaklah tak punya anak. Ibu jengok nak bicik-bicik nyerit anak maghrib hari tu, dari jendela, balik. Nah, dengar ke? Ya Allah, balik. Sehingga guru-guru balik, gabak gubuk. Nah, jingo yang bercengkeman bercakaran tu nah. Nah, giliran punya anak mai itu, lemaklah tak usah punya anak. Tanggung jawab ibu, punya anak tanggung jawab, tambah lagi punya anak betina. Tanggung jawab bukan main.
Ya, bukan main, harus dipertanggungjawabkan sampai donyo ngerti dengan hukum agama. Berat. Oh, tapi Ustaz, kaget aku mati, siapa nak doakan aku? Banyak asal kita berbuat baik dengan wong, galak-galak doakan kita. Wakaf, sedekah, doa ilmu segala macam. Banyak jalan untuk kebaikan, banyak. Wan nifas. Yang keempat, nifas. Darah yang keluar setelah beranak. Ngapa disebut nifas? Karena budaklah lepas. Yang kelima, wal wiladatu, beranak. Orang beranak itu termasuk juga dianggap harus mandi wajib. Ngapa dia disebut wilada? Karena hamilnya lah sudah. Jadi namanya wilada. Wilada melahirkan. Yang keenam, wal mautu, mati. Nah, yang meninggal ini namanya wajib mandi. Yang lima tadi mandi wajib. Kalau mandi wajib berarti mengawi ke dewek. Kalau wajib mandi, dimandikan. Maka itu mandi orang mati itu hukumnya wajib. Sangkannya banyak percikan mandi tadi tak boleh masuk juga bokol, tak boleh masuk juga ember. Karena banyaknya jadi mustakmal. Yang bagus mandi orang meninggal makin selang. Hidup ke bak mesin, cocok ke laut sana. Nah, paling bagus. Nyewa inyo lemak, ngasak inyo lemak pakai sikat hitam. Tempat mandinya bukan wongnya. Iya, bukan wongnya. Wong